Hola, buenos días, bienvenido, bienvenida en mi nuevo vídeo. Si padeces de bruxismo o tensión en la musculatura de la mandíbula o a veces dolor de cabeza, te voy a enseñar algunas automaniobras que te permitirán aliviar la musculatura que se va a tensar justo aquí en la zona de la mandíbula y que puede provocar tensiones a través del bruxismo, como sabemos que es cuando cerramos fuerte los dientes y que te puede dar a veces dolor de cabeza. Bueno, vamos a ver la primera maniobra, ¿vale? Que es un automasaje. Aquí donde tengo el arco cigomático, con los dedos empujo hacia arriba. Es el músculo massetere, ¿no? Que empieza por el arco cigomático y sube hasta aquí. Muy bien. Tiene que ser una presión, que sea una presión suave, intensa, pero no demasiado dolorosa. No tiene que ser una tortura, ¿vale? Vamos a seguir. Desde el arco cigomático puedo hacer siempre con los dedos, 2 o 3, dependiendo del tamaño de mi cabeza y de mis dedos. Empujo hacia adentro, hacia el medio y hacia abajo. Me pongo de perfil que se pueda ver mejor, ¿no? Desde aquí voy empujando hacia adentro, hacia el medio y hacia abajo, llegando casi hasta las barbillas, ¿vale? Digo siempre que notar una tensión, pero no tiene que ser muy doloroso. A seguir, los últimos dos, pongo las manos aquí por debajo de la nariz y desde ahí aprieto, siguiendo el recorrido del arco cigomático hasta el final del recorrido del proceso cigomático. Lo repito, desde aquí, desde el bigote, voy abriendo hasta el final del arco cigomático. ¿Vale? Muy bien. Y como última maniobra, por debajo, en el arco inferior, las manos aquí, en el borde de los labios, y aprieto hacia abajo, llegando hasta las barbillas. ¿Vale? Estas son todas automaniobras que puedes hacer solo o sola en casa y te van a ayudar para aliviar la sintomatología debida a un bruxismo, a un dolor de cabeza o incluso a una tensión nerviosa. Te recomiendo hacer cada maniobra por lo menos 5 repeticiones y repetirlo a diario. Te invito también a que después haya terminado te tumbas boca arriba para percibir un poco el alivio. Y ahora yo mismo, que lo hice solo un par de veces, voy percibiendo el alivio tensional que tengo aquí en el massetere, ¿no? Y esto, si tenemos bruxismo, cefalea o simplemente una ansiedad nerviosa, nos va a ayudar verdaderamente mucho. Bueno, espero que este vídeo te haya gustado. Aquí abajo puedes suscribirte de forma gratuita a mi canal Costa Club Tenerife, donde puedes encontrar otro montón de vídeos sobre automasaje, técnicas de estiramiento, deporte, técnicas de rehabilitación. O si quieres puedes enviarme un correo a andreacolombo@costaclubtenerife.com. Muchísimas gracias por tu atención y hasta el siguiente vídeo. ¡Chao!